Иахьа дсасны даҳҭоуп Москва акинои ателехәаԥшреи ринститут арежиссура афакультет аҿы аҵара зҵоу Амра Начкибиаԥҳа. Амра, изыбгәаԥхои бара арежиссура? Арежиссураҿы уфырхацәа рыԥсы ҭоуҵар улшоит, убри азыҳәан акәхап еиҳарак изысгәаԥхо. Амра, Урыстәылатәи иреиӷьу аҵараиурҭақәа руак аҿы аҵара бҵоит. Базгәдузар акәхап? Аҵараиурҭа даара ибзиоуп, ибзианы аҵара удырҵоит, аиаха уанӡагьы ҩыџьа хҩык аԥсацәа уа аҵара рҵон, дыжәдыруазар, Нурбеи Камқьиа иԥа, Аслан Камқьиа, аибашьраҿы дҭахеит иара. Аҩбатәи аԥшьбатәи акурс аҿы дыштәаз уа дычмазаҩхан, иԥсҭазаара далҵит. Иарбан курсу аҵара ахьыбҵо? Уажәы аҩбатәи акурс аҿы стәоуп, зынӡа хә-курск ауп ҳаҿы. Быԥсҭазаареи бдунеихәаԥшышьеи рҽырыԥсахыма? Сдунеихәаԥшышьа, са схәыцуеит, саныхәыҷыз ишьақәгылеит хәыҷык, еиҳарак. Егьыс, шаҟа иузҳауа удунеигьы аҽаԥсахуеит, ҳәарада. Ара Аԥсны быҟоуп. Иарбан усуп бнапы злаку уажәы? Уажәы афильм аҭыхра саҿуп, комедиоуп, кинокомедиоуп, акурс аҿы идсырбароуп, уи аԥышәара азыҳәан ауп изаау уатәи, ВГИК аҿы. Иара иарбан фильму иҭыбхырц ибҭаху? Сгәы иҭоу сызҳәом. Имаӡоуп, имаӡоуп, имаӡоуп макьана. Бара беиԥш аԥшӡа ирацәаҩны аҷкәынцәа дыргәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Бара пату зқәыбҵо арԥыс дзеиԥшразар акәи? Хаҿсахьала уҳәозар, Абрыскьыл диеиԥшзароуп. Бзиа иббо аԥсуа шәаҳәаҩ дызусҭада? Аԥсуа шәаҳәаҩцәа бзиа избо рацәоуп, аха ус, хаҭала ҳҳәозар, Анатоли Алҭеиба, бара бышәақәа сгәаԥхоит. Омар Сангәлиа иашәак даара бзиа избоит. Ирацәоуп. Амра, ҳдырраҭараҿы бара алшара бымоуп, бара бзиа иббо ашәа баҳарц. Иарбан шәоу ибаҳарц ибҭаху ҳдырраҭараҿы? Уажәы Омар Сангәлиа инаигӡо ашәа. Иҭабуп, Амра, иҭабуп аамҭа ԥшааны ҳдырраҭарахь бахьааз. Ибзеиӷьасшьоит аманшәалара, ақәҿиарақәа. Ҭабуп. Насгьы ҳарзыԥшуп бусумҭақәа. Ҭабуп. Уажәы Амра Начкибиаԥҳа лгәаҳәара наҳагӡоит. Аилашәымҭаз сабысԥылоит, сымза са сблашо. Амза шынханы иааҭгылоит, ашәахәа хьыршо. Бан ҳламбарцаз, бабш ицәыхьча, маӡала ҳаиниоит. Еибырлаша лыху, шәыла ҩыџьоу, анасыԥ ҳахьчоит. Ҳаицәажәоит, ҳаицәажәоит ажәада, иԥаҳҵәоит ачара ҿҳәара. Сызԥырҵуам сымацәа уахада, уахак сызбаӡом сызхара. Ҳаицәажәоит, ҳаицәажәоит ажәада, иԥаҳҵәоит ачара ҿҳәара. Сызԥырҵуам сымбацәа уахада, уахак сызбаӡом сызхара. Ҳаицаԥылоит ҭынч ашара, заҵа ҳахьнасы. Уаҳа згәаҟуа мышлашарак иааир сыласы. Сгәы ианыруеит ба бгәаԥхара, уа насыԥла иҭәу. Ҳарҭ ҳабжьара, сылашара, ажәақәа мыцхәуп. Ҳаицәажәоит, ҳаицәажәоит ажәада, иԥаҳҵәоит ачара ҿҳәара. Сызԥырҵуам сымбацәа уахада, уахак бсызбаӡом сызхара. Ҳаицәажәоит, ҳаицәажәоит ажәада.